Dis-moi tonton. Raconte-moi une histoire. Ma fillotte. Si l'on parlait d'un cheval célèbre. Incitatus. Le cheval d'un empereur romain plutôt connu. Let's go. Alors, Incitatus fait partie d'une bande de 4 potes très célèbres à l'époque, Jean les 4 de Rome. Bref, il est le membre éminent, voire le leader d'un attelage de course de chars de l'écurie verte. Petite Sandale, un mec connu du coin était fan du groupe et a décidé de le choyer. Style, une écurie en marbre avec une mangeoire en ivoire. Une couverture pourpre pour les froides soirées d'hiver. Un licol incrusté de pierres précieuses, des carottes par tonnes, du foin vitaminé. Que sais-je encore, votre imagination au pouvoir. Il paraîtrait même que le bestiau conviait des dignitaires à partager sa table, sûrement des ancêtres des végans. Et que pour s'occuper de son écurie palais, il possédait une cohorte d'esclaves pour faire le ménage et enlever ces crottins qui sentaient bien entendu la rose. Comme Petite Sandale était un comique, et qu'il avait un peu de pouvoir dans Rome, il remarqua un jour que les membres du Sénat étaient un peu cons, voire bêtes à manger du foin. Et là, il eut une putain d'idée lumineuse. Mais oui. C'est cela. Sénateur. Sénatrice. Je vous présente le nouveau consul, qui va diriger votre assemblée. Il paraît qu'ils n'ont pas émis de joie. Sinon, Alexandre le Grand a élevé son cheval bucéphale au rang de divinité. Pegasus, un cochon, a été candidat à la présidence des States. Baltique, la chienne de François Mitterrand, a failli être nommée au Conseil économique et social. Le chien saucisse fut porté candidat à la mairie de Marseille et le chasse-tube est réellement maire de la petite ville de Talkeetna en Alaska depuis 1997. Enfin, pour rappel, Petite Sandale est la traduction latine de Caligula aka Caius Julius Caesar Germanicus. Et sinon tonton, cela a-t-il inspiré des grands auteurs? Tout à fait fillotte. Grâce à ChatGPT. Attaquons d'abord par Jean Racine. Ô vous qui cherchez la gloire et la grandeur, laissez-moi vous conter l'histoire d'Incitatus, ce cheval qui fut honoré de la plus haute des dignités, et dont le destin, si étrange, peut nous éclairer. Caligula, ce tyran romain à l'âme perverse, craignait d'être un jour trahi par ses pairs, il décida donc de nommer consul son fier destrier, au mépris de toutes les règles de la raison et du bon sens. Intrigué, le peuple romain vit avec stupeur, ce cheval au couvre-chef de pourpre et d'or, porté sur un char, escorté par une garde d'honneur, parcourir les rues de la ville en toute splendeur. Mais l'histoire ne s'arrête pas là, mes amis, car Caligula, dans sa folie démesurée, fit construire un palais pour son cher animal, avec des murs de marbre et des écuries en ivoire. Incitatus fut donc élevé au rang de prince, recevant les hommages et les flatteries des courtisans, pendant que le peuple romain souffrait en silence, de la famine, de la guerre, et de la tyrannie. Cette histoire nous montre les dangers de la vanité. Et de la soif de pouvoir qui peut corrompre l'esprit. Elle nous rappelle la fragilité de la raison. Et la nécessité de la modération et de la réflexion. Que l'histoire d'Incitatus soit donc pour nous un avertissement. Contre l'orgueil et la démesure qui nous guettent à chaque instant. Et que nous gardions en mémoire cette leçon. Pour ne jamais sombrer dans les mêmes folies que ces grands tyrans. Ah ouais? Tu en as encore? Shakespeare. Ça tirait? Let's go. Et comme, je ne recule devant aucun sacrifice pour ta culture. In English, et avec sa traduction. Oh, hear me now, fair ladies and gallant lords, and lend your ears to the tale of Incitatus, a steed so grand, so noble, and so renowned, that even Caesar himself bestowed upon him a title so grand. Caligula, that wretched tyrant of Rome, Indiana his folly and madness, did decree, that this noble steed should hold the office of consul, a mockery of the noble traditions of the land. And yet, this was not enough for that wicked man, for he built a palace grander than any other, to house his equine consul in splendor and opulence, whilst his people starved and suffered in poverty and hunger. Oh, how this tale speaks of the corruption of power, and of the follies of those who seek it out, for in their blind ambition they forget the people they serve, and fall into ruin and disgrace, as did that Caesar. But let us not forget the horse, so noble and proud, who, though the jest of men, maintained his dignity, and who, in his own way, served his fellow beasts, a shining example of honor and loyalty. So let us take from this tale a lesson learned, of the danger of ambition and the perils of greed, and may we all strive to be like that noble steed, with hearts full of courage and souls full of honor. Et la traduction. Oyez, noble dame et vaillant seigneur,
et prêtez vos oreilles à l'histoire d'Incitatus, un cheval si noble, si grand, si renommé, que même César lui a accordé un titre si prestigieux. Caligula, ce tyran odieux de Rome, dans sa folie et sa démence, a décrété que ce noble cheval devrait occuper la fonction de consul, une moquerie des nobles traditions du pays. Mais cela ne suffisait pas à cet homme impie, car il a construit un palais plus grand que tout autre, pour héberger son consul équin dans le faste et l'opulence, tandis que son peuple souffrait de la faim et de la pauvreté. Oh, cette histoire parle de la corruption du pouvoir, et des folies de ceux qui le recherchent, car dans leur ambition aveugle, ils oublient le peuple qu'ils servent, et tombent dans la ruine et la disgrâce, comme ce César. Mais n'oublions pas le cheval, si noble et si fier, qui, bien que la risée des hommes, a maintenu sa dignité, et qui, à sa manière, a servi ses compagnons des champs, un exemple éclatant d'honneur et de loyauté. Alors tirons de cette histoire une leçon apprise, du danger de l'ambition et des périls de la cupidité, et que nous nous efforcions tous d'être comme ce noble destrier, avec des cœurs pleins de courage et des âmes pleines d'honneur. Waouh tonton. Ça pète sa race. Mais bon, ça me suffira pour aujourd'hui. Tu me diras la suite une prochaine fois. À ta guise ma fillotte. À bientôt alors.